Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, zoo siab thov caw nej rov qab los koom kuv tshooj YouTube hu ua Keeping It My Way. Hnub no wb niam txiv yuav pais lov ntsuag nyob rau South Carolina. Yog li ib tsoom phooj ywg nej nrog wb mus ua ke na, mus seb puas muaj ntsuag li cas os. Thaum nej muaj ntsuag ntau ntau li peb lawm ces nej tau ua li peb ua, nej tau noj ntev. Peb ua ntawm hauv hwj mas noj ob peb xyoos los tau. Yog tias nej tsis noj qub li peb mas qhov no yog ib qho, tab sis yog ua li peb ua mas tsis yog qub qub ho coj los hau tsheej xyoo noj los yeej tseem qab qab li qhov tshiab. Tab sis nej puas muaj caij ua li peb thiab nej puas txawj ua li peb ua? Yuav tau xyaum sib xyaum, yog leej twg tsis paub los ua li peb ua, twg paub lawm los kav liam. Rau qhov peb ua no ces yog tus twg muaj ces ua ces noj ntev ntev, thaum tsis muaj lawm ces muab coj los noj, es thiaj muaj zaub muaj mov noj thaum nyob thaum xyoo. Es kom sawv daws tau sib kawm li ntawd nawb tsoom Hmoob thoob plaws lub ntiaj teb no. Kuv ntseeg lawm tias cov paub los yeej paub, cov tsis paub los tseem yuav kawm ntxiv. Txawm nej ua los peb kawm, peb los nej kawm, tias qhov twg yog qhov huv, qhov noj tau, qhov kav ntev, peb ua li ntawd. Es mam sib caum mus na, kuv qhia nej ua ntsuag hnub no mus na. Tus ntsuag tus no na. Ntsuag na. Ntsuag twb laus laus a. Ntsuag no na. Yog txiav pes tseg pab thauj txiav kom lub xwb. Ntsuag ntau kawg li os. Thaum tuaj dam mas xav xav dam kawg na, tab sis ib chim pais tev mas sab tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg. Wb tuaj lig zog lawm cov ntsuag twb siab siab li no lawm na. Wb tuaj lov ntsuag, ib yam Amelikas no peb sib paub tau tsib xyoos no na. Wb tuaj lov na, cov ntsuag cov no na. Ces nyuaj heev li, tus lov ntsuag ces ceb muag no na, hnav no xwb na, nej tsis paub kuv. Wb yog Keeping My Way channel na, ces tuaj saib txiav na. Txiav no pov pawg lug no ces ib pliag mam muab ntim hauv hnab nqa mus. Qhov peb tsis kawm mas vim hais tias cov xyoob no tuab dhau na ces kawm tsis haum. Peb thiaj muab ntim lub hnab no na, hnab no na. Mas muab txiav ntim hauv hnab tas mas ev mus rau pem tsheb os. Mas peb tsis yog xuas kawm ev li teb chaws Los Tsuas los yog lwm qhov na, peb xuas tsheb thauj xwb tab sis mas coj tsheb tso pem ces mam ev no tso pem tsheb na. Kuv txiav xyoob txiav na, kuv txiav ntsuag xyoob txiav na. Txiav pov no ne mam los. Tab tom zoo txiav na cov no na. Tuab tiag tiag li. Mas xyoob tuab tuab no na mas txiav tiag. Txiav no na. Cov no xyoob txij neeg lawm tus na. Peb hu ua xyoob txij neeg ces txij no na, ntsuag xyoob txij neeg na. Ho cov no txij ua caug cov no. Dam tiag tiag li. Txiav li no peb tsis yog xuas kawm ev, peb xuas hnab ev tso pem tsheb mas twb txiav ib zaug mas yuav tsum yog ib qab truck na, tsheb mas tsis yog mus tau li teb chaws Los Tsuas. Tsheb mas cov pickup truck, peb hu ua pickup truck, nej hu ua cov tsheb dab npuas na. Mas tsum yuav luag puv mas peb yuav mus mas peb yuav ua thiaj ua 24 xuab moos na tsis pw li os. Tseem yog Hmoob Meskas, Hmoob Nplog, Hmoob Nyab Laj twb yog qhia nej na. Nej cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no mas haj yam ntshaw ntsuag xyoob os. Tab sis yog tus twg noj mas thiaj paub tias peb khwv npaum cas na, peb khwv tiag. Tuaj lov mas nej tsis paub peb tej tus, tej tus plis xwb na, nej paub nas tsuag poob dej no xwb na. Txim hauv cov hav xyoob no mas txim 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 plaub hau ntxhov tag. Nej pom leej twg ua na, ua tau ces cia yuav noj xwb tsis hais li os. Tib yam nkaus cov kwv tij Hmoob es nyob teb chaws Los Tsuas mus khawb ntsuag xyoob iab na, khwv yam ntawd tab sis peb tsis mus tom kev na. Peb coj ua fwj zoo qab qab mas peb mam noj. Cov phooj ywg, mas tuaj txog no mas tab thov kev tib si mas txiav na. Dam tau ib pawg no lawm, tseem dam mus nram no na. Tus Meskas no mas nws hlub peb xwb, nws tuaj tej thaum koj tuaj muaj ces thiaj muaj, tej xyoo tuaj ces neeg coob ces tsis muaj. Xyoo no neeg tsis tuaj lov rau qhov neeg ntshai thiab tsis muaj neeg kam ua ntsuag na. Ces ua noj ces neeg tsis tshua lov na. Ntsuag xyoob mas ntau heev li na. Dam tib pliag xwb ces tau ib hnab, dam ib pliag tau ib hnab, tab sis mas cov ntsuag no nws loj loj lawm ces nws tsis ntsu lawm no, thaum koj coj mus tev tau ces tau tsawg tsawg xwb. Ces wb twb dam tau, wb twb tau plaub tsib hnab lawm tab sis mas nws tsis ntsu ces wb tseem dam kom tas qhov no tod mam tsum. Ev mus pem tsheb tso. Yuav ev cov no mus pem tsheb na. Peb cov luv dab npua luv dab zeb na. Ho xav lawv movie mas lawv tias coj cov me nyuam luv pub pub loj mam li tsav tab sis mas qhov no mas movie os. Peb ua tiag tiag na, peb xuas cov tsheb loj loj thaum xwb na. Mas ntau heev na. Peb no khaws, yuav khaws ev lawm pem tsheb. Coj los tum na, tum zog mas ev pais. Coj mus hliv pem rov qab tuaj dua na. Fij no yog fij thib rau rau kuv na. Rau qhov cov ntsuag loj no ces tus puav xwb puv na. Ho kuv ces kuv tuaj thaij video xwb na. Kuv thaij video rau ib tsoom phooj ywg nej tau nrog wb saib xwb na. Wb mas nyob tom tsev los khwv tiag li, tuaj dam ntsuag tom no los khwv kawg nkaus li na. Tam sim no ces kuv so los thaij duab lawm xwb rau qhov kuv sab. Tab sis peb tsis ua noj nyoos li no na. Peb ua noj ntev ntev ces peb ua hauv fwj zoo mas tag kis nag kis mam tiav na. Peb cov niam tsev nyob rau lub teb chaws muaj ntsuag no na, peb yeej txawj txawj ua nyias lawm na, tiam sis rau qhov wb ua rau wb noj xwb ces wb ho nyiam hau thaum nyoos nyoos na. Es lwm hnub koj noj los cov ntsuag tseem qab qab li thaum nyuam qhuav dam no na. Ib txhia mas muab nws vom kiag ib lwm tag mam rov qab coj los ntim na. Yuav los puv ntag. Tau los? Tag nrho zoj zoj ntsia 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 npaum Hmoob Nplog cov pob kws na. Wb muab ntsuag ntsia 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 kom puv nkaus lub hnab no na. Thaij kuv nej ntsia kuv ev os. Tsis yog dag es tiag tiag, ua tiag tiag ua noj ua haus na. Wb mas wb txob txob tau kawg li os. Thiab no nws ev, nej saib nws ev lawm. Peb tsis muaj zog ev na ces peb ev yam, peb mam khoov mam khoov xwb na. Kuv twb ev tsis tau na. Tsis muaj dab tsi nram qab, yus thiaj tuav ces mam nkag tiag tiag os, tsis dag nej os. Haib puas no na. Pais na. Tau peb ev hnab mas zoo nkag tej kis xyoob no xwb. Cov kis xyoob ti tib ces mus no xwb na. Peb tseem kawm no na. Pais na, ntsib dua. Ok, kuv tus hav nim no ev ib hnab ntsuag thiab tseem khaws ib co hauv no na. Lub kawm no me tsis pov khawv tsis ev. Hais tias lub kawm me quav tsis txaus no. Ces nej thiab kawm muag peb khiav loj loj peb ev ntsuag na. Thiab os, kuv qhia nej, yog ev kawm mus cov hav xyoob ces hnub tuab ces mus tsis tau na. Ces ev hnab no xwb na. Peb ev qhov no hliv pem tsheb tso na. Rau qhov ntawd ces tsuas ntawd ces tsis neeg nyiag thiab. Nram tau ib hnab ntawm no lawm na. Sab tiag tiag li na. Xav sim tuaj sim na, puas ntseeg kuv? Yus txiav tag mas yus ntim hauv hnab mas ev tsis los na. Txog tsev mas tsis ua tev tsis ua hau mas ob hnub xwb no mas thiaj tiav na. Kuv ces hnyav hnyav ces kuv tsuas yog tus dam xwb na, kuv dam thiab, kuv dam thiab kuv ev kawm no los xwb na, nws ev tag nrho na. Tas koj los? Muaj hlua ntag. Muaj hlua los? Tsis muaj hlua. Ntshe yuav ua ib hnub nkaus sab, tev tiag tiag. Yus twb dam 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 tau los yus tseem mus tev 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 ib hnub thiab. Ya tau ya ib tag li wb lawm. Koj txiv ntse twg? Tam sim no wb los txog tsev lawm na, muab thau no, muab thau hauv qab lub fais no. Busy npaum cas na, koj tias ua hauj lwm busy npaum cas. What's wrong, boy? You go up? Yeah? ib pawg li no lawm, ib chim peb tev tas saib tau npaum cas mam qhia nej na. Tev ib tug. Tev tus koj. Peb tev ntsuag pem tev na, tev ntsuag na. Tev li no na. Tev zoo li no na. Ces mam muab ntim hauv fwj os na. Tev zoo no na. Thaum los txog mas tev ntsuag tev no, peb tev na. Ces yuav tsum ntse, no riam ntse na, tev no na. Ces tev zoo li no ces yog laus ces txiav kom tas. Ces ntim hauv fwj thiaj haus na. Ok, hnub no na, peb dam ntsuag los txog peb tev tas ib txhia li no. Yog cov fwj ces peb ntxuav dej zoo li no na. Coj los ntim li no na. Ntsia zoo peb ntim os. Ib fwj fwj li no na. Thaum peb ntim li no no mas peb tau ua txiav zoo li no na. Ntim muag los xij, ntim noj los xij li os, txiav zoo ces tso lub fwj zoo no na. Tso lub fwj zoo, zoo no na. Mas tsis pub kom tshaj li, kom nrau lub npoo fwj sib txig zos xwb os. Ces muab cov ntsuag txav kom ti ti ua ke li no na. Es yog leej twg tsis tau paub ua ntsuag ces ua li no, yog tau paub lawm ces tab sis mas ib co Hmoob ua mas yuav muab cov ntsuag loj loj na ces nws tso kiag plaub tug xwb ces muab ib tug tso nruab nrab ces tsawg tsawg os. Tab sis peb ua mas peb tso yog kom haum peb txiv kom ti ti ces ntau ntau. Mas sawv daws yuav noj, cov Hmoob yuav noj yuav haus mas yuav tsum saib zoo kuv ua na. Es tus tsis paub los kom kawm. Ib txhia mas muab vom ib lwm siav siav mas coj los ntim fwj hau dua kom los, tab sis mas kuv wb ua ces wb cia li ua wb channel Keep It My Way no wb ua li no na. Ua li no ces nws ceev thiab nws qab dua thiab nws tsis lwj. 10 xyoo los peb tseem noj tau na, hais rau qhia meej nej na. Yog cov lwj mas plaub tsib hnub ces los tias ib vij tsw lwj tag nrho na. Tus xyoob tsw lwj mas tsw phem kawg qhia nej paub ntawd na. Nej tsoom Hmoob tsis paub nyob ntiaj teb no los sis tias cov nyob teb chaws Amelikas no na, ib txhia nyob qaum teb qab teb nej yuav noj no ces nej ua khiav faus heev li. Cov tsw lwj ces nej yuav pov tseg xwb qhia meej rau nej na. Ces peb ntim li no na. Qhov no mas qhov kuv siab zoo zoo kuv qhia nej sawv daws xwb os. Ib txhia Hmoob mas twb tsis qhia nej li na. Ces zaum no yog zaum kuv ntim ces kuv coj qhia nej paub li no. Ces dhau no mus ces mam li qhia tias thaum hau tau zoo cas na. Ua zoo tiag tiag, yog tsis ua zoo tiag ces nws qaub tas tsw lwj tas ces xiam peb lub sij hawm mus lov ib hnub los ua na. Qhia sawv daws paub li ntawd. Ces muab tsau zoo na. Qhov no qhov peb tsau dej os. Ces cov dej mas ntau ntawm no na. Mas kuv lauj kaub nej saib, lauj kaub mas loj tiag tiag, loj tshaj qhov loj na. Kuv xav peb cov Hmoob puas tau pom dua thiab os. Qhia xaus nej na. Ces cov no cov plaub ntsuag na, ntau npaum li no na. Peb tev ib hnub nkaus na, hnub no peb pib ua ntsuag tiag tiag. Peb tev rau zoo nkauj li no na, cov ntsuag na. Coj mus ntim li no, ntim zoo nkauj li no na. Ntsia zoo os. Hnub no na, wb ua ib hnub ntsuag tam no mam li tiav tseem muab hau na. Nyuam qhuav tev tas kiag no xwb muab hau lub lauj kaub loj mus no na. Txij nkaus yus duav li no li na. Ib puag tsis tas na. Nws ntim tau ua nim no cuaj nkev tawm los kaum nkev ntawd. Tag kis mam li suav qhia nej os, tiam sis mas ntim laib ntau heev li na. Lub lauj kaub loj loj ces lub no peb txheej nkaus na. Cov ntsuag yuav puv nkaus li no hauv no na. Hau peb txheej na. No mas tseem hau li tsib xuab moos tom ntej no na, ces tag kis pom kev wb mam tuaj thau mam qhia rau nej seb zoo li cas na ib tsoom phooj ywg. Hnub no wb hau ntsuag siav zoo li no lawm na. tseem muab tab tom tshem tawm rau hauv lub lauj kaub no tawm. Ib hnub thiab wb muab tshem tas no ces mam li ho thaij thaij rau nej seb tau pes tsawg nkev na. Tau pes tsawg nkev ntsuag rau xyoo no. Wb muaj siab npaum cas na yuav lauj kaub loj npaum no hau na, nej pom los kwv tij? Nej pom lauj kaub los? Wb yuav loj npaum no hau a. Ib lauj kaub mas hau 6 xuab moos na mas thiaj npau thiaj tsis tiav na. Nyuaj tiag tiag, tso gas xwb mas tsis yooj yim. Tam sim no wb kuj muab cov ntsuag thau hauv lauj kaub tawm los li no na. Xyoo no wb hau ib lauj kaub ntawd ces tau yog 10 thawv na, 10 case na Hmoob Meskas. Lauj kaub loj tiag li. Thau tas li no lauj ces hnub no wb coj nej sawv daws ua ntsuag los xaus li no lawm xwb na ib tsoom phooj ywg. Lub sij hawm no wb kuj ua ntsuag tiav tag hlo li lawm. Wb yuav muab cov ntsuag no ntim rau hauv cov nkev ntawv ntawm no na. Yog li ib tsoom phooj ywg, kuv coj peb mus lov ntsuag los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam ho sib ntsib dua nyob rau daim tshiab na.